novembri lõpus 1918, ka Vabadussõja alguspäevil, siis leidis Kaitseliidu patrull Koplist kuskilt kaubajaamast mõned nagu vagunid, mis nägid välja midagi soomusrongi laadset. Selles kanti ette siis Johan Pitkale, kes läks vaatama ja siis oma suure organiseerimisvõimega leidis sinna peale kahurid, kuulipildujad ja mõne päevaga oli see rong, siis millest see soomusrong nr. 1 valmis rindele minema. Ja nad hakkasid mängima Vabadussõjas olulist rolli. Nüüd rongi numbrist, et kui Vabadussõjas tegutses kokku 6 laiarööpmelist soomusrongi ja 5 kitsarööpmelist, siis see rong ei ole ühegi nende toonaste soomusrongide koopia, vaid pigem koondkuju võimaluste piirides. Siis me nimetasime ta soomusrongiks nr. 7 oma kuulsate eelkäijate austuseks, aga et see on ikkagi uus soomusrong, mis siis püüab matkida neid vanu soomusronge. Et muidugi me oleme pidanud siin tegema teatud mööndusi, et kui meie rongil on see vedur või vedur, mis on platformi peal kõige ees, siis teatavasti Vabadussõjal soomusrongidel oli vedur keskel, et seda vedurit, et rong säilitaks liikumisvõime võimalikult hästi kaitsta, et meil on lihtsalt nende raute reeglite järgi teatud mööndused tehtud, aga siiski on olemas siin kõige olulisemad osad rongist, suurtüki platform, suurtüki vagun, suurtük on ka kõige ehedam osa, soomusrongist on tõesti enam kui 100 aastat vana, Vene haubits. Meil on kuulipilduja vagun Maksimi kuulipildujatega. Lisaks Maksimi kuulipildujatele kasutati toona ka Ljuvise kuulipildujat ja Vickersit, neid meil otseselt rongi peal ei ole. Aga jah, et haubits on päris relv. Soomusrongid omal ajal loodi improvisatsiooni käigus. Ega ühtegi joonist projekti, niivõrd kuivõrd need ka toona oli, neid säilinud ei ole. Õnneks on fotosid päris palju ja me oleme need vagunid nii siis eksterjöörid kui interjöörid teinud ikkagi nende vanade fotode järgi. Mõõdud ka, et osaliselt siis ka raudtespetsialistiga nõupidades, et mis need mõõdud võisid olla. Teisalt sa näed proportsioone ka ehitiste ja inimeste järgi. Loomulikult me, et dessantvagunisse ka külastajad sisse pääseksid, siis me ei ole neid narisid sinna nii palju sisse lükanud. Aga et võimalikult autentne teha, jah. Meil on kuulipilduja vagun, meeskonnavagun ja näidatakse sõja seda poolt ka meditsiinivagun, kus siis osutati esimest abi sõjasaavu saanud inimestele. Eks nad omal ajal ka ju tehti enam vähem tavalistele platformidele ja tavalistest vagunitest, eriti sõja alguses, siis kui murdelahingutame siis olid läbi, jaanuari lõpus Valga vabastati, siis oli natuke aega hinge tõmmata 1919, siis Valga depoos hakati neid ronge järjest täiustama. Mis see siis soomus oli, et see tegelikult oli alguses ju kahe laua vahele lihtsalt liiv, aga see tegi rongi hästi raskeks, ka vajus sealt välja. Ja siis leiutati nii-öelda see Eesti soomus, mida siis meil on skemaatiliselt on näidatud ka siis kuulipilduja vagunis. See Eesti soomus oli siis ju katlaraud, siis toline laud, linavilt ja siis õhukesem katlaraud. Ja jälle toline laud, et ta jah, ei olnud niisugune soomus, nagu me mõtleme, et on tänapäeval soomus masinatel. Nüüd mõeldes, see on ka nüüd siis mõni aasta tagasi sellele, et kuidas Vabadussõja 100. Aastapäeva väärikalt tähistada. Kolleegidega arutades mõtlesime, et kui Vabadussõjast on meieni jõudnud 2 sellist suurt sümbolit, selle vapruse pealehakkamise improvisatsiooni kehastust, need on koolipoisid ja soomusrongid. Ja koolipoisid on teatavasti nii Albert Kivikase raamatus nimelt Marmortahvil kui ka Elmo Nüganeni samanimelises filmis suureks mängitud see lugu on jutustatud, toodud inimesteni. Siis mõte oli tuua see soomusrong ja see läbi Vabadussõda siis inimestele jälle selgemaks. Ja me käisime selle idee välja Eesti Vabariik 100 toimkonnale ja kõigile tundus see idee natukene selline utoopiline, et ilmselt raudtebürokraatia on 100 aastaga oluliselt arenenud, ei ole ka sõda käimas, kus saab otsused kiirelt ja paperid määrimata vastu võtta, aga siiski see rong sündis.
leidsime ka õnneks head partnerid siis aktsiaseltsi Operaili näol, Eesti Raudtee näol, Edela Raudtee näol, ka tehnilise järelevalve amet, kes siis minu mõelest see soomusrong haarab nagu kaasa, et näha on, et selles on selline jõud sees, et see idee tundub jah, teostamatu ja abur, aga et see haarab inimesi kaasa, et väljaspool ka oma tavapärast tööaega nende ettevõtete inimesed on meid kõvasti aidanud. Et võibolla selline rongi intensiivne ehituse koostamise periood oli 2018. aasta põhiliselt. Meil on erinevad mõtted, et kuna ta õnnestus päris hästi ja ta meeldib inimestele, ta saab ka jätkuvalt kasutada näitlikult vabaduse ajal tutvustamiseks, siis me püüame ta sellisel kujul nagu ta on säilitada, sest ühelgi raudteettevõttel teda oma majandustegevuseks tänapäeval vaja ei lähe. Et me püüame teda säilitada ja tegeleme just praegu sellega, et leida talle sobilik koht, kus oleks siis inimestel juurdepääs sellele rongile kedaspidi.